Lithathe usuku olunye igqwetha labamangalelwa lipheka lisophula ingqina lenkundla uCheryl Zondi kweli tyala. Igqwetha uPeter Doberman ugxininise ikakhulu kubungqina uCheryl wabunika mhla liqala ukuchotshelwa eli tyala kwinkundla yokuqala. Kusenjalo uDoberman ubukhabile ubungqina bukaZondi bokuba waxhatshazwa ngokwesondo nguTimothy Omotoso, watsho esithi kungenzeka ukuba lo kaOmotoso wamcela kwigumbi lakhe ba amthambise nje inyawo, kodwa kazange amcele ukuba babelane ngesondo. Watsho ebuza uZondi ukuba kutheni wayengazange abhale kwingxelo yakhe ukuba le nkokheli yebandla iJesus Dominion International yamxhaphaza ngokwesondo. Lo kaZondi uphendule ngelithi wayesemncinci kwaye engenalwazi ngezesondo. UDoberman uhambise wamncina kwelokuba wabuyela ntoni kwindlu yomtyholwa ukuba kanti ngenene wayexhatshazwa ngesondo. uCheryl Zondi ubesemphendula ngelithi waqinisekiswa ukuba lo kaOmotoso wazikhwebula kwizenzo zolwaphulo-mthetho olufana noxhaphaza abasetyhini ngokwesondo. Ingqina uMelusha Jiyane uza kubuyela emkhumbini kwakhona xa lithabathisa apho belishiye khona eli tyala, nalapho igqwetha labamangalelwa liza kumthela thaca ubungqina bukaTimothy Omotoso, Lusanda Sulani noZukiswa Sitho. Kwiindaba zethu kuChannel 163, ndinguSipho Sethu Boy, ndiseGqeberha.